Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gala dinner wan malam penganugerahan tanda kehormatan SP wan MKK di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, dihadiri perwakilan kepala daerah wan BKKBN di 34 provinsi di Indonesia. Dari 26 penerima penghargaan Manggala Karya Kencana, terdapat dua kabupaten di Kalimantan Selatan, yaitu Balangan wan Kotabaru. Gala dinner wan malam penganugerahan tanda kehormatan SP wan MKK di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, dihadiri perwakilan kepala daerah wan BKKBN di 34 provinsi di Indonesia. Sebelum memberikan penghargaan Manggala Karya Kencana wan penganugerahan tanda kehormatan SP, Kepala BKKBN Republik Indonesia Hasto Wardoyo terlebih dahulu melakukan MOU ketahanan keluarga dengan Filipina wan Republik Seychelles nang disaksikan Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor malam Sabtu 5 Juli 2019. Republik Seychelles tentang pembentukan Center of Excellence bidang pembangunan keluarga, sedangkan MOU BKKBN dengan pemerintah Sementara itu, dari 26 penerima penghargaan Manggala Karya Kencana terdapat dua kabupaten di Kalimantan Selatan, yaitu Balangan wan Kotabaru. Kepala BKKBN Republik Indonesia Hasto Wardoyo wayah ditakoni Prima TV memadahakan, program kependudukan wan keluarga berencana ini kada bisa diselesaikan oleh urang-urang dari BKKBN, sehingga banyak tokoh wan mitra kerja nang turut berkontribusi dalam berbagai prestasinya. Sehingga di peringatan Hari Keluarga Nasional ke-26 ini, maka sudah sewajarnya memberikan apresiasi pada urang-urang nang berjasa, nang kaya ibu-ibu PKK dalam mengembangkan program keluarga berencana. Hasto Wardoyo menyatakan bila kegiatan Harganas ini masih jauh untuk menyelesaikan pernikahan dini karena masih banyak faktor nang harus diselesaikan. Sehingga berbicara masalah pernikahan dini maka sebaiknya dilakukan mulai dari sekolah. Menyelesaikan pernikahan dini itu, Pak? Masih jauh ya. Kalau misalkan dengan Harganas ini kan satu apa momentum untuk apa ya, untuk mengingatkan, untuk share, untuk memberikan penghargaan dan seterusnya, untuk promosi ya. Tetapi tentang pernikahan dini itu kan banyak faktor yang harus kita, makanya kalau kita bicara pernikahan dini, intervensinya bukan di Harganas tapi intervensinya di sekolah. Jadi saya sebetulnya di Kulon Progo membuat percontohan buku untuk anak sekolah, untuk buku Kespro, untuk mencegah supaya tidak banyak terjadi pernikahan dini. Makanya intervensi untuk pernikahan dini saya kira di sekolah akan kita kerjakan di sekolah. Kepala Perwakilan BKKBN Kalimantan Selatan, Ina Agustina, merasa gembira lantaran ada dua kabupaten di Kalimantan Selatan nang mendapatkan penghargaan Manggala Karya Kencana wan Kota Banjarbaru nang mendapatkan kota berperilaku bersih. Perwakilan BKKBN Kalimantan Selatan pun, ujar Ina Agustina, terus memacu kabupaten wan kota lainnya di banua ini agar mendapatkan penghargaan tersebut karena indikator-indikator penilaiannya sangat komprehensif, termasuk pencapaian dari program keluarga berencana. Yang lain juga terus dapat gula. Betul, betul sekali kan. Memang ini kan indikator-indikator penilaiannya kan sangat komprehensif ya, baik dari sisi kebijakan dari pimpinan daerah, bagaimana kebijakan yang menunjang untuk program KKBPK, peraturan-peraturan yang dikeluarkan seperti itu. Kemudian indikator secara kuantitas pencapaian-pencapaiannya daripada program KB itu sendiri. Misalnya kontrasepsi prevalensi rate-nya berapa, kemudian juga untuk pembangunan keluarga di sini seperti keterlibatan bina-bina keluarga balita, keluarga remaja, bina lansia. Jadi ini memang BKKBN sangat lengkap data-data mengenai pencapaian-pencapaian ini, baik yang di pembangunan keluarga. Jadi setiap bulan kabupaten kota harus melakukan laporan online ke pusat sejauh mana kemajuan daripada bina-bina keluarga balita, remaja, dan lansia. Sementara ada sejumlah kegiatan yang menjadi bagian dari rangkaian acara peringatan Hari Keluarga Nasional ke-26 yang berlangsung dari tanggal 4 hingga 6 Juli 2019 yang mengambil tempat di Banjarmasin wan Banjarbaru ini. Di antaranya pameran wan gelar dagang yang merupakan salah satu upaya untuk memperkenalkan wan mensosialisasikan program pemberdayaan ekonomi keluarga dengan menampilkan hasil produk UKM, terutama kelompok UPPKS jua kelompok binaan PKK.